Tripura hasteni hatirogo morogwi tongkha twrwk twrwk poultry ni toktwi. Toktwi morogwi thangmani jarwi jwngjalo kwlaikha kwrwi chukya nukhungni borok. Tripura hasteni kwrwng kwrwng hatirogo toktwirokni biyal wngmani jarwi toktwi achomsa morogwi thangmani koktwma. Tamoni hinba manthokliya toktwi Tripurao. Haini bagwi Punjab tei Andhra Pradesh ni toktwi rok se tubuwi Tripurao phalpai khlaijagwi tongo. Haini bagwi toktwi morogwi thangkha achomsa. Swkango jeswk tongmani tabuk wngkha khok 40 eba 40 taka. Poultry ni toktwi achomsa morokmani jarwi kwrwi chukya nukhungni borokni sakao achomsa birman kotor kwlai phaikha. একটু বাড়তি আছে। আগে মনে করেন 25 টাকা, 26 টাকা হইলে পড়তো, এখন একটু 33 টাকা হইলে পড়ে আর কি পাইকারিতে। 33 টাকা, 32 টাকা হইলে পড়ে পাইকারি রেট। মোটামুটি পেডিতে 150-200 টাকা করে পাচ্ছে। তারপরে পাতায় ধরেন প্রতি পাতা থেকে 30 টাকা, আর আলিয়ে মনে হয় 4 টাকা পাচ্ছে, 4 টাকা 5 টাকা দিতে পারছে। মালিকরা কইতেছে জাগার দাম কম, এবার রাস্তাঘাট একটু খারাপ আছে, জাগার দাম বেশি, মাল, আর রাস্তাঘাটের অবস্থা খুব খারাপ, আইতে একটু সমস্যা হইতেছে। অন্ধ্রপ্রদেশ, পাঞ্জাব, অন্ধ্রপ্রদেশ, পাঞ্জাব। ত্রিপুরা রাজ্যে বেশিরভাগ ডিমান্ড অন্ধ্রপ্রদেশ, পাঞ্জাব, দুইটা স্টেটের থেকে আইতেছে। আর আমরা লোকালও কিছু আছে কালেকশন। না, না, লোকালে খুব কম তো কালেকশন। বাইরের থেকেই আমরা নির্ভরশীল বেশি, বাইরের উপরে নির্ভরশীল, পুরোটাই বাইরের উপরে নির্ভরশীল। Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459.